Komið sæl og verið velkomin í málstofuna Lýðræðið í Bergmálshellinum. Ég heiti Valgerður Björk Pálsdóttir og ég er doktorsnemi í rannsóknarverkefninu Lýðræðisleg stjórnarskrá gerð, þar sem við skoðum hinar ýmsu lýðræðisnýjungar og hvernig hægt er að nota aðferðir þátttöku og rökræðulýðræðis til þess að breyta stjórnarskrá. Kollegar mínir í rannsóknarverkefninu ætla að halda fyrirlestra í dag en þó ekki beint þetta umræðefni, heldur ætla að fjalla lýðræði og internetið. Fyrstur er Sævar Finnbogason, doktorsnemi í heimspeki og hans erindi heitir We Value Your Privacy lýðræði, gagnagræðgi, gervigreind og frelsi undan drottnun og þar á eftir kemur Jón Ólafsson, prófessor í menningafræði, en hans erindi ber heitið Er rökræðulýðræði á netinu mögulegt? Gjörðu svo vel. Þakka þér fyrir, Valgerður. Ég heiti Sævar Finnbogason og ég ætla að ræða við ykkur lýðræði, gagnagræðgi, gervigreind og frelsi undan drottnun. Og eins og þið sjáið hérna á þessari glæru, þá verðum við að byrja á því að smella hér á I accept til þess að komast eitthvað áfram. Þetta er eins og þegar maður fer á vefsíður á netinu. Þið kannist við þetta. Þetta hoppar upp á skjáin hjá ykkur reglulega og ef maður vill vita nákvæmlega til þessi gögn sem til hvers þau eru notuð, sem verða til við það að við smellum á I accept, þá þurfum við að íta hérna á show purposes. En af því að ég hef bara það bil 20 mínútur til þess að flytja þetta erindi, þá sleppum við því bara og ég íti bara á I accept. Og er þetta ekki það sem við gerum venjulega þegar við erum að vafra á netinu? Við erum kannski að skjótast í hádegismatnum að kíkja á einhverjar fréttir á netinu. Við höfum engan tíma til þess að lesa þessa friðhelgi skilmála. Og þetta er að hluta til viðfangsefnið. Ég ætla ekki að ræða falsfréttir eða áunnin athyglisbrest eða eitthvað í þáveruna, heldur er það hvernig þróun gervigreindar og gagnasöfnun, ekki bara á netinu, heldur víðar, hefur bein og óbein áhrif á líf okkar og gæti haft enn meiri áhrif vegna þess að núna stöndum við á þeim tímamótum að það er að bresta á með snjallvæðingu og 5G-væðingu og enn meira magn gagna á eftir að safnast. Og þótti nú mörgum nóg það sem fyrir var. Vandinn sem sagt er þetta eins og ég segi hvernig þetta spilar saman og þetta eru miklar áskoranir fyrir samfélagið og lýðræðið. Og til að varpa ljósi á vandann, að þá ætla ég að nýta hugmyndina frelsi undan drottnun eða sem sagt freedom as non-domination. Og það sem ég er einfaldlega að velta fyrir mér það hvort að við höfum verið og séum of værukær gagnvart þessari gagnasöfnun. En fyrst nokkur orð frelsi. Við þekkjum öll þessa svona klassísku tvígreiningu Isaiah Berlin jákvætt og neikvætt frelsi og þennan svona algenga skilning fólk á frelsishugtakinu sem að við kannski getum rakið til John Stuart Mill, þar sem fólk orðar það venjulega einhvern veginn þannig að maður eigi að vera frjáls til þess að gera það sem að maður vill svo frem að það skaði ekki aðra, sem svo sem ágætis frelsisskilgreining út af fyrir sig. Og auðvitað eru hugmyndir Mill sérstaklega mikilvægar þegar kemur að friðhelgi einkalífsins og tjáningafrelsinu. En ég ætla nú samt að tefla fram hugmyndinu frelsi undan drottnun og ég tel að sú hugmynd sé gagnleg til þess að varpa ákveðnu ljósi á þennan vanda. En þá var auðvitað spurningin, hvað er drottnun? Og drottnun er í mjög stuttu máli gerræðislegt vald einhvers einstaklings, stofnunar eða fyrirtækis til að hlutast til athæfi annars og takið eftir orðinu gerræðislegt, það er hér lykilatriði. Það er nóg að einhver hafi þetta gerræðislega vald til íhlutunar, jafnvel þó að hann noti það ekki. Það er mikilvægt að við höfum það í huga. Philip Pettit hefur notað dæmið Nóru úr dúkkuheimili Ibsens sem að er ágætis dæmi þar sem hann segir frá því hvernig Nóra og Þorvaldur urðu ástfangin og síðan kemur í ljós eftir að þau hafa gift sig að þessi frjálslyndi og opni maður sem að Þorvald virtist vera
við verum að hafa í huga hérna, þetta gerist í Noregi árið 1870, þar sem að feðraveldið siglir fullum seglum, að eftir að þau hafi gift sig þá kemur í ljós að hann svona nú aðeins meiri, hann ekki eins frjálslyndur eins og hann leit út fyrir í byrjun, þannig að sko frelsi Nóru til þess að láta draumur sína rætast og annað slíkt svona háð velvilja Þorvalds. Og það ágætis dæmi drottnun, að meðan að Þorvaldur beitti ekki þessu valdi sínu, að þá var hún samt ekki frjáls vegna þess að valdið var til staðar og það var hægt að beita því ef að Þorvaldi sýndist svo. Og það hlutur sem að skiptir máli hér fyrir okkur. Og við skulum líka muna að sko íhlutun eða vald ekkit endilega alltaf drottnun. Ef að þetta íhlutun lýðræðislegs valds, þar sem að allir í samfélaginu hafa möguleika á að hafa áhrif á það reglur sem við lifum eftir, og þá ekki drottnun að ræða. Og við skulum ekki mála skrattan á vegginn. Það hafa orðið auðvitað alveg ótrúlegar framfarir á mörgum sviðum hugbúnaðar og orðið til nýjir samskiptamátar sem eru öllum aðgengilegar, sem að eiga snjallsíma og eru með nettengingu, og stóru leyti þetta einmitt því að þakka að auglýsendur og aðilar á markaði hafa lagt fé í þessa hluti og ímyndið ykkur alla þá þekkingu og afþreyingu sem við höfum við fingurgómana algjörlega ókeypis. Sko, þegar maður var bólugrafinn úlningur einhvern tímann á síðustu öld, að þá hefði maður átt auðveldara með að sjá fyrir sér allar einhverjar svona stórkostlegar tæknibreytingar, en að við hefðum þennan aðgang ókeypis eitthvað sem að maður hefði átt miklu erfiðara með að trúa. Þannig að þetta einhvert mesta jöfnunartæki kannski í mannkynssögunni. Allavega þetta mikils virði auðvitað. En vandinn að þú ert söluvaran. Það athygli þín og viðskiptamódelið, það krefst auðvitað sem mestrar athygli frá þér og sem mestrar þekkingu á þér. Og það eru ótrúlegustu hlutir sem safnað þig. Það eru upplýsingar fjölskyldu, hagi þína, neysluvenjur, smekk, skoðanir, hegðun, líkamlega og andlega heilsu þína. Auðvitað vilja þessir aðilar vita hvar þú ert og hvað þú ert að gera þar, til þess að geta búið til persónumiðaðar auglýsingar fyrir þig. Og tekjurnar sem skapast eru auðvitað í réttu hlutfalli við það hvað aðilarnir hafa miklar auglýsingar og getuna til þess að vinna úr þessu. Og þess vegna skannar Facebook, og ég nefni Facebook, en ég gæti auðvitað talað Google eða Amazon eða Apple eða hvaða annan aðila sem en við þekkjum öll Facebook, svo við skulum bara halda okkur við það. Og þetta eiginlega það sem ég hef stundum kallað gagnagræðgi. Við tölum græðgi í sambandi við peninga og hvernig fólk safnar peningum, og ég held að við getum alveg talað gagnagræðgi varðandi ártunum það að safna sem mestum upplýsingum, ryksuga upp allar upplýsingar sem hægt að koma höndum yfir. Og sko meiri segja hér áður fyrir þá söfnuðu Facebook og keyptu auglýsingar á gagnamiðlurum. Þeir vildu komast að ýmsu vegna þess að þeir áttuðu sig á því að það var til fullt af upplýsingum þarna úti sem þeir höfðu ekki í sínum kerfum og gætu verið gagnlegar. En það eru auðvitað stífari reglur í Evrópu en í Bandaríkjunum, og það reynt að gera það fyrir þessa sölu, en við vitum svo sem ekki hversu vel það gengur. Og samfélagsmiðlar segjast ekki deila þessum upplýsingum, segjast ekki selja þær, en Facebook, sem sagt að Cambridge Analytica-hneyksli á sínum tíma vakti náttúrulega upp ákveðnar spurningar þetta. En svo við komum aftur að þessu sem ég nefndi í byrjun, þessum breytingum sem að verða núna, að þá að verða til sífellt meira gögnum. Það þetta input og á sama tíma að verða stórstígar framfarir í gervigreind. Þetta einfaldlega tækni sem ódýrt að þróa og hagkvæmt fyrir þessa aðila sem að safna gögnunum, og það þess vegna þeir sem stýra svolítið
framþróun þessarar tækni. Og hér á myndinni á glærunni sjáið þið svona nokkra hluti, þessi gögn, það svo auðvelt að tengja á saman ef þú hefur þau, þar að segja. Hérna sjáið þið vefsíðuna MyHeritage sem að margir Íslendingar hafa notað, þar sem þú getur sendt þeim svona pinna með DNA síni og þú getur beðið á að skanna það hvort að þú sért eineggja tvíburi eða eitthvað slíkt. Ægilega skemmtilegt, þið sjáum þetta brosandi kona hérna á myndinni. En hvað verður þessar upplýsingar? Hvernig eru þær geymdar? Hversu mikið vitum við þetta? Þið sjáið hérna Alexu frá Amazon og systkini hennar frá Apple og Google. Og talandi Google, öll notkun okkar á Google. Við erum með stýrikerfið í farsímanum okkar, tölvupóstinn, YouTube og allt þetta undir. Og hér í horninu að neðan þá sjáið þið myndgreiningu. Upplýsingar hvar fólk er hægt að nálgast með þessum hætti. Það gríðarlega öflugur myndgreiningabúnaður til í dag til þess að skanna andlit á svona myndum. Og þetta input allt saman að verða sífellt ódýrara að vinna vegna þess að þetta allt á stafrænu formi. Og það þarna sem að þessi vandi verður til. En auðvitað munu einhverju segja að það eru til eftirlitskerfi af þessu tagi og þau eru algengar en við höldum og þau eru ofta ekki rekin af stjórnvöldum, einhverju hlutir eins og kreditinfo og allar upplýsingarnar sem fyrirtæki eins og bankarnir safna okkur og svoleiðis. Og vissulega það rétt. En það kannski ætti nú ekki að vera til að gera lítið úr hinum vandanum. Þetta kannski einmitt eykur við hann. Það að segja það eru þessi samtengingar möguleikar sem að ég að hafa áhyggjur af. Og vissulega var GDPR löggjöfin mikið framfaraskref og kannski ekki síst vegna þess að með henni verið svona innleiða þessa hugsun að það sért þú sem eigir gögnin. Þau séu þín eign á einhvern hátt og þetta hljómar vel auðvitað í svona kenningunni en svo aftur á móti spurning með eftirlitið og utanumhaldið þetta, hversu raunhæft það er. Það eru alls konar spurningar í kringum það sem að ég kannski hef ekki tíma til að fara djúpt og ofan í hér. En punkturinn þessi, og við komum aftur að þessu sem ég var að nefna hér í byrjun. Jafnvel þó svo að þessi hugsun sé innleidd og okkur á að bjóðast það að samþykkja það í hvert einasta skipti sem við notum einhverja vöru og þjónustu á netinu, hvaða upplýsingum safnað okkur, að þá verðum við að spyrja hversu raunhæft þetta er. Þú sem ert að hlusta á þennan fyrirlestur, hefur þú lesið persónuverndarskilmála Facebook? Veistu nákvæmlega hvað þú varst að samþykkja? Ef svo þá ertu einn af örfáum sem hefur gert það. Hefur þú veitt Facebook-leyfi til þess að lesa öll skilaboðin þín til vina þinna á Messenger eða safna upplýsingum við hverju þú talar og hvenær, meira segja hverju þú hringir í úr farsímanum, ekki inn í Messenger-appinu, lesa SMS skilaboðin þín og svo framvegis. Eða elta þig út allt internetið, jafnvel þó þú sért ekki tengdur. Ég ekkert viss að allir hafi viti nákvæmlega hverju verið að safna. Og það var framkvæmt áhugaverð tilraun fyrir nokkrum árum, þar sem að tveir prófessorar létu nemendur sína, buðu þeim að gerast áskrifendur að nýjum samskiptamiðli sem að þess að það var að koma í loftið og átt að heita Name Drop. Og þetta voru eitthvað í kringum 550 háskólanemar og þannig að tilraunin gekk út á það að reyna að komast að því hvort að þeir myndu lesa notendaskilmálana. Og 3/4 af háskólanemunum, þeim leist bara mjög vel á þetta, samþykktu strax skilmálana á þess að lesa það nokkuð skapaðan hlut. 1/4 af þeim eyddi að meðaltali 1 mínútu í að lesa skilmálana en enginn af þessum nemum
tók eftir því að með því að samþykja skilmálana voru þau að samþykja það að gefa frumburð sinn til fyrirtækisins name drop. Og nú eru auðvitað ýmis vandamál við þessa rannsókn og augljóslega þýðið sem að úrtakið valið úr mjög einhæft og allt það, en þetta gefur samt ákveðnar vísbendingar og rímar þetta ekki ágætlega við reynslu okkar af notkun þessara tækja frá degi til dags. Og þá er auðvitað spurningin hvað við getum gert. Ég meina við getum auðvitað sagt nei, við getum reynt að fikta í friðhelgistillingunum og allt það, þó að það sé svona takmarkað sem að við fáum út úr því. En sko, er svo auðvelt að segja nei? Það er allavega stór ákvörðun fyrir einhvern sem að vill vera fullur þáttakandi í samfélaginu. Og risafyrirtæki sem eru í einokunarstöðu á heimsvísu hafa þar að leiðandi stöðu og sko möguleika til þess að ganga eins langt eins og reglur leyfa og finna nýjar og skapandi leiðir eins og til dæmis fyrirtæki fjármálageiranum gerðu hérna fyrir hrunið 2008 sem að nota einhverja samlíkingu sem Íslendingar þekkja sko til þess að safna og vinna með upplýsingar. Og þannig að þau hafa mikið vald vegna þess að fólk getur illa sko sett marga af þessum miðlum frá sér og sérstaklega Facebook vegna þess að það getur verið atvinnutengdir, hagsmunir, viðskiptatengdir, þetta getur bara snúst það að geta verið í almennilegu sambandi við vin og fjölskyldu og vera einhvern tímann boðið í afmæli. Þannig að það færa rök fyrir því að þessir aðilar, sérstaklega aðilar eins og Facebook og Google séu í drottnandi stöðu og við þurfum að leysa upp þetta vald og við þurfum að vera betur vakandi fyrir því hvað er verið að gera. Og það sem við þurfum alltaf að hafa í huga hérna í sambandi við þetta er það að það er ekki hægt að ætlast til þess að allir lesi alla friðhelgis skilmála sem að er verið að halda að okkur núna vegna þessara nýju GDPR löggjafar sem að var innleidd. Það er bara ekki raunhæft og við treystum auðvitað á það að löggjafinn og stjórnvöld gæti þess að það sé ekki verið að brjóta á okkur þarna. Þannig að en ég held hins vegar að eins og hlutirnir að þróast að þá þurfum við að ganga lengra og við þurfum að fara að velta fyrir okkur grundvelli þessa viðskiptamódels þannig að okkur er alltaf sagt þegar að lagt er til að setja harðari reglur í þessu að þá verði ekki lengur hægt að bjóða upp á þessa ókeypis þjónustu, það verði ekki lengur hægt að þróa vöruna og þetta er auðvitað rök í málinu en kannski þurfum við að hugsa meira á þessum tímapunkti núna með þessum breytingum sem er að verða í gagnasöfnun og vinnslu aðferðum það hvað gerist í framhaldinu. Og ég ætla þá að láta þetta duga og ég vil bara benda á það í lokin að við þurfum að spyrja okkur alvarlegra spurninga það hvað verður þessi gögn sem að nú þegar er verið að safna. Þetta eru alls konar praktískar spurningar sem að mér finnst við ættum að vera að ræða miklu meira og má geyma þessi gögn endalaust. Það er til dæmis ein spurningin hvað verður þessi gögn ef að fyrirtæki eru seld. Við getum ekkert sagt það hverjir munu eiga og stjórna Google, Facebook, Apple, Amazon, Alibaba eða öðrum fyrirtækjum eftir 10 ár. Takk fyrir. Já. Jón Ólafsson heiti ég og ég ætla að taka næstu rispu í þessu umræðefni en ég ætla að einbeita mér að aðeins öðru viðfangsefni heldur en Sævar gerði hérna á undan mér þar að segja ég ætla að horfa meira á samskiptin sem að einkenna netið og þess vegna þessi spurning sem að ég legg upp með hérna er rökræður lýðræði á netinu mögulegt og það er kannski ágætt að velta því aðeins fyrir sér þá fyrst hvað við eigum við með rökræður lýðræði. Þetta hugtak
á ensku Deliberative Democracy á sér nokkura áratuga sögu, en það var á 9. áratugnum kannski sérstaklega sem þeirri skoðun ásmegin innan stjórnmálaheimspekinnar að þær hugmyndir inntak lýðræðis sem að höfðu þá verið ríkjandi lengst af á 20. öld væru fátæklegar og rúmuðu ekki það mikilvæga hlutverk lýðræðislegara samskipta að rökræða hugmyndir. Þetta virkar nú kannski frekar augljóst í dag, en að mörguleyti höfðu menn séð lýðræði og svona lýðræðislegt stjórnarfar fyrir sér í ljósi samkeppni ákveðinna hópa. Það er að segja að það eru ólíkir hagsmunir í samfélaginu og lýðræði í rauninni málamiðlunar kerfi þar sem fólk finnur út sameiginlega niðurstöðu með friðsömum hætti, en rökræður lýðræðið ídealiserar lýðræðið miklu meira og setur það fram í því ljósi að lýðræði sé ekki aðeins samkeppni ólíkra hópa, heldur vettvangur þar sem skoðanir mótast í umhverfi og sem að hægt vera að hanna með tilliti til sameiginlegra gæða. Nú svo sem ekki eins og þetta hafi allt í einu verið uppgötvað, þetta er þetta inntak lýðræðis umræðu miklu fyrr, en þessi hugmyndum rökræðu lýðræði verður til sem hreyfing innan kannski stjórnmálaheimspekinnar fyrst og fremst, en nær langt út fyrir hana og fer að einkenna lýðræðislega starfsemi og lýðræðispólitík og það má segja að þessi hugmyndum að lýðræðislega ákvörðun til dæmis krefjist þess að hana hafi verið rökrætt áður en hún er tekin. Það sé mikilvægt að stjórnmál bjóði upp á opið og hindrunarlaust rými þar sem allir geta tjáð sig og rökrætt og svo framvegis. Og það er skemmst frá því að segja að þegar að veraldarvefurinn fer af stað og það er náttúrulega má segja sé innan við 30 ár síðan það var í snemma á 10. áratug síðustu aldar, þá sjá menn hann auðvitað í þessu ljósi líka. Þarna er komin hinn opni frjálsi vettvangur hugmynda, rökræðna, þar sem að allir geta tekið þátt, allir geta hlustað, allir geta talað, gagnrýni á greiðan aðgang af fólki og svo framvegis. Og núna auðvitað stöndum við í dálítið annarri stöðu, þar að segja að við sjáum þetta kannski sem fullkominn barnaskap að halda þetta vefi. Og eðli stafrænna samskipta sé miklu frekar þannig að netið sé vettvangur klofnings og öfgaþróunar, eða eins og Sævar var að tala hér á undan, í rauninni svona kommersíal vettvangur þar sem að gagnasöfnun og í rauninni þar sem að vefurinn og félagsmiðlar eru veiðilendur stórfyrirtækjanna og hagsmunaaflana frekar en eitthvað annað. Og þannig að við höfum, má segja, kannski orðið fyrir eða svona, hvað maður segja, lýðræðisþengjandi fólk hefur kannski orðið fyrir mjög miklu vonbrigðum með netið. Það hefur brugðist. Við höfum séð það sem eitthvað allt annað heldur en lagt var upp með. Og ég ætla aðeins að reyna að kannski mótmæla þessu dálítið og reyna að tala aðeins það að þetta sé nú kannski ekki svo einfalt og kannski netið þrátt fyrir allt, vefurinn, félagsmiðlarnir þrátt fyrir allt ekki svo hræðilegur vettvangur fyrir rökræður og lýðræði. En það eru samt ákveðin ljón í veginum, kannski ætti ég að segja kisur í veginum, því að það er ekki þar með sagt að vefurinn sé ídeal vettvangur lýðræðis. En tölum þá fyrst aðeins meira hvað rökræði lýðræði snýst. Í fyrsta lagi getum við sagt að þessi krafa skipan umræðunar, þar að segja hvernig umræðunni er hagað, sé eðli sínu siðferðileg spurning. Þar að segja rökræðu lýðræði gerir þessa siðferðilegu kröfu til þeirra sem fara með völd, að þeir hagi umræðunni með ákveðnum hætti.
og þess vegna er rökræðulýðræði eða hugmyndin rökræðulýðræði, hún dálítið sérstök að því leyti að hún tilraun til þess að leggja fram hugmyndum grundvallar atriði stjórnmálanna sem eru óháð skoðunum sem slíkum. Það er að segja, það er til eitthvað sem maður myndi kalla sem sagt, kannski borgaraleg eða þegnleg stjórnmál, þar sem að rökræðan, umræðan hefur ákveðin prinsip og þau eru óháð pólitískum skoðunum. Þau eru ekki umdeild. Í öðru lagi þá felur hugmyndin rökræðulýðræði líka í sér gagnsæi í ákvörðunum og kröfum rök og skýringar. Það er að segja, við gerum ráð fyrir því að stjórnvöld séu í einhverjum skilningi skuldbundin til að leita hins sanna. Og þetta er auðvitað mjög umdeilanlegt atriði. Stjórnvöld hverju sinni í lýðræðisríki eru fulltrúar hluta af hinu pólitíska litrófi og iðulega sjá stjórnvöld hlutverk sitt í því ljósi að þau séu að ná fram þeim loforðum sem þau hafa veitt sínum kjósendum og sínum umbjóðendum. Og það er vakti mikla athygli fyrir nokkrum árum þegar að Bjarni Benediktsson, sem að þá var fjármálaráðherra, notaði orðið pólitískur ómöguleiki þá stöðu að samfélagið hefði einhverja tiltekna skoðun eða vildi eitthvað ákveðið sem að stjórnvöldum bæri að framfylgja ef að svo vildi til að þeir stjórnmálamenn sem að væru við völd hefðu aðra skoðun. Og þetta má segja sé grundvallar togstreita í fulltrúalýðræðinu að annars vegar felur það í sér pólitíska kröfu að þeir sem eru við völd þjóni hagsmunum og reyni að gera það sem að kjósendur þeirra vilja, en hins vegar búa þeir við þessa siðferðilegu kröfu að leita hins sanna og í rauninni líta út yfir þá hagsmuni sem að þeir eru fulltrúar fyrir í leita sameiginlegum gæðum alls samfélagsins. Í þriðja lagi þá getum við sagt að rökræðulýðræði fel í sér skipulagða almenningsumræðu sem lið í ákvörðunum og stefnumótun. Og þetta er dálítið flóknara mál að segja virðingu fyrir röksendum sem koma frá þeim sem hafa ekki sérhæfða þekkingu á málum. Eitt af því sem veldur mörgum áhyggjum af lýðræði almennt er sú skoðun margra og það er virðingarverð skoðun úr heimspekisögunni að ókosturinn við lýðræði sé sá að það krefjist þess að þeir sem ekkert vita séu látnir ákveða. Platon hafði miklar áhyggjur af þessu fyrir 2500 árum og þetta kemur upp aftur og aftur. Og jafnvel þó að menntunarstig og þekking okkar samfélagi í dag sé ansi mikið hærri heldur en í fornöld, að þá er þetta ennþá mjög algengt sjónarmið. Það er að segja, hvers vegna eigum við að láta kjósa hluti sem að eðlilegra væri að væri ákveðið af einhverjum sem vit hafa á hlutunum. En rökræðulýðræði byggir á mjög einfaldri gagnröksemd við þessu, það er að segja upplýstir borgarar í lýðræðisríki eru færir að setja sig inn í hluti og skilja þá jafnvel þó þeir hafi ekki sérhæfða þekkingu á þeim. Þannig að rökræðulýðræði er alltaf viðleitni til að draga almenning inn í stefnumótun og ákvarðanir. Jafnvel þó að þetta geti líka verið barnaleg krafa til þetta fólk hefur bara margt annað að gera heldur en að taka þátt í pólitískum ákvörðunum. En hann má segja að rökræðulýðræði felur í sér þessa viðleitni að auka almenningsumræðu og auka aðild almennings að ákvörðunum og stefnumótun. Og svo í fjórða lagi má segja að móta pólitískan vettvang þannig að allir hafi sama aðgangar samfélagsumræðu og geti ætlast til að hlusta sig á röksemdir þeirra. Og það má, eins og ég sagði áðan, að þá er það auðvitað það sem að kannski í upphafi var það sem margir héldu að vefurinn og samfélagsmiðlar
byði upp eða fæli í sér. Og svo getum við sagt í 5. lagi að þá felur rökræðulýðræði í sér ákveðið mjög mikilvægt atriði sem þetta að samfélagsumræða ekki ofurseld boðun. Og það náttúrulega leiðir dálítið af því sem ég er búin að vera að segja hérna á undan að með því að setja sannleiksleit, eða maður orðar þetta dálítið hátíðlega í öndvegi og segja að pólitísk umræða, hún snýst að því að finna sannleikan. Ég gæti orðið það á svona hversdagslegri hátt og segja að pólitísk umræða eða samfélagsumræða snýst það að finna bestu lausnir á hlutunum, bestu leiðirnar til þess að gera hlutina. En við getum líka sagt að það að hugmyndin svo að við séum sameiginlega sem borgarar í landi eða þegnar eða sameiginlega sem samfélag yfirleitt að reyna að finna það sem að þjónar best sameiginlegum gæðum, þjónar best samfélaginu, þjónar best umhverfinu, þjónar best framtíðinni eða eitthvað slíkt. Og þá punkturinn dálítið þessi að þá tökum við rökræðuna fram yfir það sem að maður myndi kalla boðun. Og hérna svo við sjáum nú bara rétt yfirliti yfir þessar röksemdir sem ég er búin að nefna. Mér langar dálítið að leggja frekar heldur en að ræða þessi atriði sem ég er búin að fara hérna í gegnum. Það langar mér dálítið að leggja áherslu á þessa boðunarhugmynd í því sem eftir er. Hvað er það nákvæmlega? Jú, það er tilraun til þess að koma sannfæringu á framfæri. Og við getum líka dregið upp þennan mun á rökræðulýðræði og svona einfaldar eða hversdagslegri eða meira gamaldags hugmynd lýðræði á þann hátt að segja rökræðulýðræði snýst líka það að við séum á einhvern nátt frekar varin gagnvart boðun heldur en að við séum í aðstöðu til þess að stunda boðun. Og þá komum við kannski að spurningunni um samfélagsmiðlana og það sem að þeir boða. Það er að segja samfélagsmiðlarnir, þeir eru auðvitað eins og Sævar var að fjalla á það, þeir eru skrítið umhverfi þar sem að verið að notfæra sér þáttöku okkar á margvíslegan hátt sem að þjónar hagsmunum okkar ekki neitt, heldur þjónar hagsmunum einhver annara. En þeir eru líka vettvangur þar sem að fólk sækir ótrúlega mikið af afþreyingu og saklausri ánægju og þeir eru samskiptavettvangur þar sem að fólk skiptist á skilaboðum sjálft sig og börnin sín og dýrin sín og eyðir ótrúlega miklum tíma og kannski er þetta atriði dálítið vanmetið þegar við fókuserum svona mikið á upplýsingaóreiðu og upplýsinga græðgi eins og Sævar talaði á þetta og kannski það er kannski vitlaus spurning hérna hjá mér að segja höfum við félagsmiðla fyrir rangri sök, höfum við ekki fyrir rangri sök, en erum við kannski stundum að gleyma þessu atriði og þá er spurningin hvað gerir þetta fyrir pólitík eða rökræðu á netinu. Það er að segja, ég er að reyna að segja að við höfum annars vegar þessa jákvæðu, svona saklausu, uppbyggilegu umræðu, hins vegar svona myrkari tilgang og myrkari fyrirætlun og svo náttúrulega það sem að við getum kallað reiðu kallana eða reiðu mennina, það er að segja þá sem að nota vefinn sem vettvang fyrir æsingar og hatursáróður og það er mjög eðlilegt að vera með mynd af Trump og Hitler þess að teka fram, ég er ekki að líka Trump við Hitler en það er alveg ef við hugsum það þá er það sem sagt skilaboð reiðamannsins þau notfæra sér alltaf þá tækni sem er nýjust hverju sinni og alveg eins og Trump hefur
verið snillingur í að nýta sér félagsmiðla, að þá var Hitler á sínum tíma snillingur, eða nasistar voru snillingar í að notfæra sér útvarp og sjónvarp, sérstaklega útvarp á þeim tíma, og reyndar var Hitler mjög sniðugur að nýta flugsamgöngur. Ég veit ekki með Boris Johnson, en það er mjög svona rétt að hafa hann með, það var 3. ramminn á síðunni. En við erum dálítið að velkjast á milli þessa, þess að netið er svo, þegar ég segi netið, ég er í rauninni að tala um félagsmiðla. Félagsmiðlar eru svo undarlegur vettvangur og svo margskiptur og svo þversagnakenndur. Og spurningin sem ég kannski aðeins að spyrja er þessi, sko, hvað er það sem að grefur mest undan svona lýðræðislegri umræðu á félagsmiðlum? Eru það jákvæðu uppbyggilegu samskiptin og skoðanaskiptin? Er það hatursáróðurinn? Eða það sem að Sævar var að tala um áðan, þessi viðskiptavæðing, samskipt okkar hvert við annað, þegar að prófíllinn hjá okkur á netinu er á einhvern nátt orðin verslunarvara og hefur verðgildi, og það er mikilvægt að finna sem mest út það hvernig við notum netið. Og kannski aðeins að hugsa þessa mýtu, við erum, þetta er, ég myndi kalla þetta mýtu, það er að segja að við sjáum Facebook eða félagsmiðlana, þetta er nú kannski Facebook og Twitter fyrst og fremst, dálítið sem miðla þessum tvennt sem að við getum, sem að fólk hefur miklar áhyggjur. Þessi óprúttnir aðilar geta beint áróðri að fólki sem þeir vita er sérstaklega veikt fyrir einmitt þessum áróðri. Og þar erum við með þessa miklu popúlista samtímans, Trump og Boris Johnson, sem lýsandi dæmi þetta, sérstaklega í umræðunum Brexit, að þá er á Cambridge Analytica, sem að Sævar fjallaði þessum áðan, einmitt að hafa náð því eða tekist að ná til hópa sem að var veikt fyrir þeim áróðri, eða öllu heldur var hugsanlega áhugasamt þær skoðanir sem verið að koma framfæri, og þess vegna náði svona mikill árangur. En síðan hitt að óprúttnir aðilar geti komið af stað ósönnum sögum og falsfréttir dreifist hraðar en aðrar fréttir. Og ég held, mér langar eiginlega til að halda því fram að þetta hvort tveggja sé kannski ekki jafn augljóst og oft er haldið. Það er að segja, það er var mjög mikið skrifað stúdíu sem kom út fyrir 2 árum sem gekk út á það að falsfréttir væru dreifðust hraðar heldur en sannar sögur, og það sem var eiginlega mergurinn málsins er þetta: þýðing því sem var undan, falsfréttir miklu líklegri til að fjölda útbreiðslu heldur en raunveruleg frétt. Ósönn frétt er að meðaltali 6 sinnum fljótari að ná til 1500 manna hóps en sönn frétt. Og auðvitað getum að spurt, hvað er það sem að gerir þetta verkum, og það er þá kannski þetta að falsfréttin hún er hönnuð með það fyrir augum að vekja upp tilfinningar og svo framvegis. En þetta, og ég hef nú bara ekki tíma til að fara mikið út í það, en þetta atriði hefur verið dregið í efa, og þessi grein sem að kom fyrir 2 árum hefur verið véfengd að mörgu leyti, og það eru kannski minni, þó þetta séu svona almælt sannindi, að þá er minni ástæða til að halda að þetta sé raunverulega svona að lygin sé alltaf áhrifameiri heldur en sannleikurinn. Ef við hugsum vandamálið, kannski einföldum það aðeins, þá er það þetta með sannleika og lygi sem væri gaman að tala aðeins en það er kannski ekki síst hugsuðurinn Hannah Arendt sem að setti alræði 20. aldarinnar í samhengi við það að missa sjónar á greinamuninum á sannleika og lygi, og við höfum kannski líka einmitt áróðurstækni nasista á sínum tíma sem dæmi það að
að þessi stórkostlega ímynd leiðtogans og flokksins ruddi úr vegi eða tókst einhvern veginn að yfirtaka ímyndunarafl og hugsun fjöldans, þannig að það varð mikilvægara heldur en einhvers konar hugmyndum sannleiksleit sem að lýðræðið feli í sér. En að kannski getum við sagt sem svo að vandi rökræðunnar alltaf þessi að hún sannleiksfrekar en sannfæringarmiðuð og felur í sér þá hugmynd að góð rök geti mótað viðhorf. Hún byggir á trausti frekar en efasemdum heilindi, gefur sér að þátttakendur meini það sem þeir segja, hvetur til þess að fólk leggi sannfæringu sína til hliðar frekar en að kosta kapps að sannfæra aðra og gengur út frá því að fólk geti vikið sérhagsmunum til hliðar og hugsað sameiginleg gæði án beinna tengsla við einkagæði og leitast við að mæta viðhorfum í umræðu, rökræðu frekar en dómum og gefur sér þekkingulegan jöfnuð. Og vandamálið við þetta kannski tvennt. Það annars vegar það að það svo auðvelt að grafa undan þessu. Það svo auðvelt að grafa undan traustinu, grafa undan einhverju hugmyndum að rökræða sér sannleiksmiðuð og það svo auðvelt að setja einkahagsmuni, leggja þá fram sem almannahagsmuni. En það líka kannski vandamálið að rökræðan hefur tilhneigingu til þess að vera ákaflega leiðinleg í margra augum. Og þess vegna held ég verði að fara að ljúka þessu því að tíminn að verða búinn. Þannig ég ætla að kannski vera dálítið snöggur að niðurstöðunni sem þessi. Ég held að við séum kannski ekki síður í þeim vanda þegar að félagsmiðlar eru annars vegar að það sótt að rökræðunni ekki bara úr átt þeirra sem að vilja notfæra sér félagsmiðlana til annarra hluta eða frá þeim sem að fyrst og fremst sá fræjum haturs og áróðurs á félagsmiðlum, heldur ekki síður af þeirri saklausu skemmtun sem við viljum hafa af félagsmiðlum. Rökræður eru gjarnan settar í neikvætt samhengi. Það eru samskipti rifrildis milli manna, það eru samskipti sem að krefjast, gera kröfur til fólks sem að eru miklu meira þreytandi heldur en afþreyingin. Og þess vegna þá held ég að á endanum sé spurningin ekki sú hvort að félagsmiðlar séu einhvers konar fen sem að eru dæmdir til að vera misnotaðir, heldur þurfi einfaldlega miklu betri leiðir til þess að skipuleggja samskipti á félagsmiðlum þannig að rökræðan verði á einhvern nátt aðlaðandi eða áhugaverð. Og ætli ég láti ekki bara það vera loka orðin hérna, þó væri hægt að halda dálítið áfram með þetta og þetta kannski dálítið brött niðurstaða, en tíminn búinn og ég ætla þá bara að þakka fyrir mig og okkur hér og segja þessari málstofu lokið.